Lakhain ko rapor Nilip constituency ke parlo Chokyola Hawara long ke damtang arkoi ni phain ko rapor ni Nilip Lamps along Ration Card akimi keron jamek peman pon. Nilip Lamps asaihem along Assam Chief Minister lapen Karbiang long ke chari Karbiang Autonomous Council CM atum kapin khata tengpen kidu kelak hemi jangri thoi inglong ke do ara datum ta sanga ki joy pen long et nang chipu akimang pen rada phan aki joy pen Ration Card keron asai ding pon. Karbiang long angkang pialong kiduk det ada ratuma phan ke panong pona Ration Card keron pona sonsi Nilip Lamps angkang kadu kavedon parukri troksi ara phan sang Ration Card ron ponlo. Bangso hud Nilip constituency BJP Model Committee mai phu bapuram teron pen chunbang Rilipson teron hin pensi rada phan bangso Ration Card ron ponlo. Sarkar hin pen bangso Ration Card keron bangki Sikai sita anam NE akijoy pensi ron ponlo. Bonta ladak nilitum ke claim kedam abang penangan akatora duk lasi raratum aning kang sampen kopima nang kipi lahenlo. Bangso Ration Card abangki non arkoi ni phai thongke braisi an keron pajut vek nang chipusi ning jepon. Nangani ding ningkan isi susian lo itum ni liberata tum Ration Card kilong nundi ke do open pot akasik sak baka tora do ulo cita nang itum kadogo we media true pen lapen itum kaching hon nilip MEC pubitro rong pi lapen Dr. Tuliam rong hang tim Karbiang long lapen persame ni liberata tum kadogo we ning si kamat hesipen chelang si claim si pini labang Ration Card akimi tum ron nong lo lapen persame lapan Ration Card ke long pen muni tum aning rong lo lapen nimit hang lapen tum kam claim rabrap board member mane lapenda staff teman ben jerap cirisi nitum Ration Card selam pon lo lapang Ration Card pini keron pangcheng pon lo lapen pini chori bang Ration Card tang titin tum ron pon bombi lapen Ration Card long ako sang tan nitum piponji Koilamati pen Samson inti Karbiang long live.